Blizzard, what the hell's going on? Blizzard, ¿qué diablos está pasando? This video is dedicated in English and Spanish, so everybody can understand what I'm saying in both languages. Este video está dedicado en inglés y en español para que todo el mundo entienda lo que digo en ambas lenguas. So this is what happened. Eso es lo que pasó. I was playing as a normal day here in Shadowlands, and suddenly I knew that I have to pay more by month. What the hell? Estaba jugando un día normal aquí en Shadowlands hasta que me entero, hasta que supe que tenía que pagar un poquito más por mes. Blizzard, ¿qué diablos? Why do we have to pay more? That's my question, and everybody's question, I think. ¿Por qué tenemos que pagar más? Esa es la pregunta mía y la de todo el mundo, creo. Why do we have to pay more? ¿Por qué tenemos que pagar más? Everything was good as it was. Why do we have to pay more? Todo estaba bien como estaba. ¿Por qué tenemos que pagar más? What's the reason behind it? ¿Cuál es la razón atrás de eso? Can you give us an explanation worldwide, please? ¿Nos podrías dar una explicación a nivel mundial, por favor? I mean, to all those players of worldwide, the official. Es decir, para todos aquellos jugadores a nivel mundial del oficial. I have a lot of friends who loves this game. Tengo muchos amigos que aman este juego. But after this shit, I don't know if they want to play anymore. Pero después de esta mierda, yo no sé si ellos quieren seguir jugando más. And I'm telling you, this is their life. Y les digo, esa es la vida de ellos. Why do we have to pay more if everything was good as it was? ¿Por qué tenemos que pagar más si todo estaba bien como estaba? Reduce the payment as it was and that's about it. Everybody happy. Reduzcan el pago a como estaba y listo. Todo el mundo feliz. But why? I mean, that's everybody's question, including my question. Why do we have to pay more? Y esa es la pregunta de todo el mundo y a la vez mi pregunta. ¿Por qué tenemos que pagar más? There's no sense on it. No hay sentido en eso. As I said before, we love you, Blizzard. But sometimes we don't understand you. Como dije, nosotros los amamos, Blizzard, pero algunas veces no los entendemos. Help us to understand you guys. Ayúdenos a entenderlos a ustedes. Everybody's complaining and you guys know about it. Todo el mundo se está quejando y ustedes lo saben. Do something about it. Hagan algo al respecto. At least a worldwide explanation. Al menos una mundial explicación sería bien. But that's just about it. Eso es solo sobre eso. Eso es únicamente sobre eso. That's just about it. It's just about it. Eso es solamente sobre eso. And if this video reached to Blizzard Company, please do something about it. I belong to the community. Si este video alcanza a la compañía de Blizzard, por favor hagan algo. Y yo soy parte de la comunidad. Please do something. Because you cannot end with many people's dream in this game. Por favor hagan algo porque ustedes no pueden acabar con muchos sueños de mucha gente en este juego. That's what I'm complaining about. That's about it. Eso es lo que yo me estoy quejando. Eso es todo. And why do we have to pay more? ¿Y por qué tenemos que pagar más? That's what I don't know. Eso es lo que yo no sé. And what many people doesn't know, y lo que mucha otra gente no sabe. Please, help us to understand you, Blizzard. And we'll be fine. Por favor, ayúdanos a entenderlos a ustedes, Blizzard. Y nosotros estaremos bien. That's about it. Y eso es todo. We love you, Blizzard. Te amamos, Blizzard.